Police report. Gapo ka iti mapaspasa maka-aksidente ket adan ti balaag ti hepe ti Pasukin Municipal Police Station basar iti panagsarita ni Police Captain Cheryl Guzman ket idilaing napalabas nga aldaw ket ada tinatay abaro ngagtawid ti 10 ket 8 iti kalsada paset iti barangay 2 Poblacion Pasukin Ilocos Norte nga ikon konsiderar dapay nga accident prone area. Based on our investigation po, nakainom po itong biktima natin and wala po siyang suot na protective helmet and visibility vest. So paano ito ma'am, ang bumangga po siya sa Bumangga siya sa concrete barrier, so self-VTI po ito. So ano po yung mga naging sugat po ng victim? Nakatamo siya ng sugat sa different parts ng kanyang body and dinala po siya sa provincial hospital and he was declared dead on arrival. Gapo iti daytoy ket nagpalagip manen ti hepe kadagiti masekdan ang motorista asaan da kuma giniinom no kasta nga agmaneho da gaputa delikado daytoy ken agsuot da kuma iti helmet ken kasta pa iti visibility vest. Nanawagan ako sa mga motorist natin na don't drink and drive and you always wear your protective helmet and visibility vest pagka nagmamaneho po tayo. Kabayatan na sa anin ang nagpa-interview pa iti pamilya Kalpasan ang nagturong ti news team ken indawdawat da iti publiko asaan da kumang ususgaran isuda. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM.